Tab tom tuaj nim no thaij movie tab sis mas hnub no dej loj kawg tag kiag los nag loj ces tus dej no loj. Yuav tsum ncaj ncaj tim koj tuaj na yog na. Ncaj ncaj koj yeej muaj ib zaj pob zeb tim koj tuaj txhob ntshai kiag li. Loj thiab siab li nej ko mas yooj yim xwb. Dej twb tsis loj ne, tus dej no twb tsis txaus ntshai. Yog nqaim, nqaim xwb lawm. Maj mam na, maj mam ho kom muaj pob zeb yog. Muaj pob zeb os. Peb muaj ntsis coob na. Coob kawg thiab os. Zaj ko koj maj mam taug zaj pob zeb ko tuaj xwb. Tuaj ua tav tuaj xwb, maj mam xuas tuaj. Yooj yim tag npaum no na. Niam txij hauv caug xwb ne. Koj maj mam xuas no mam mus ho cas yuav mus nres kiag li koj no. Tus muam los pem ntej, tus muam los pem ntej. Tus muam maj mam xuas mus pem ntej. Txhob ntshai, tej yog ko teeb meem me me xwb. Ne zoo niag li ko, ib pliag peb los mas dej yau lawm, tus dej no mas nws los loj loj ib pliag nws yeej yau lawm. Zoo li ko, tiag txog koj lawm. Maj mam na. Maj mam na. Maj mam zaj tim ko los koj nco ntsoov peb tuaj lawm. Puas tawg peb los tuav tes ha? Tsis ntshai li tij, koj txhob vau hauv hav dej xwb ces tsis ntshai mas. Puas tawg tuaj tuav tes li. Tsis tas li tias kuj kuj ib pliag nws yeej qhuav lawm tij. Nws loj li hnub kuv los los yog hnub kuv los dej muab kuv lub tsheb tshoob luaj nkaus li no los. Kuv twb mus sim hlo kuv tias, yog nej kwv tsheb loj dua, kuv los kuv niam xav tias ntshe mus kiag xwb kuv nka tsheb los txog ntua hauv nruab nrab tsheb tuag kiag, mom kiag kuv lub tsheb ne, tshuav tus kub tsheb kuv muab rub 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 kuv ya no kuv tias ziag no lub tsheb no poob pov tseg lauj no. Mais kawg mus daig cov pob zeb hov thiab. Yog koj maj mam xuas muaj pob zeb ces yog xwb ntag tij na. Maj mam, nyaj tej koj twb mus hav dej ntau tej no teeb meem me xwb os. Tsis nplua li, tsis nplua li. Maj mam xuas zaj ko tuaj ntag. Yeej muaj pob zeb tuaj na sawv daws na. Peb muaj ntsis txom nyem tsawv peb tuaj tau hnub los nag ces muaj dej loj kawg na. Yog lawv zaj, ho mus nram ko, ho mus nram ko. Los pem, los pem, los pem, tsuj pem. Ces yuav mus nrad lawm tiag tiag li os. Mam xuas tav ko tuaj, ib pliag peb los mas yeej yau lawm los. Tas mom puag saum puag tim hov mas yog. Mus lauj. Tus dej no los sib ua peb poob sij hawm hauv no li thiab ces. Mus, mus nej kwv mus mas na. Kuv nqa cov khoom no ho ntau thiab kuv yuav tsum maj mam me ntsis na. Nqa tais dej seb. Tau tse. Ub, tag kis no los puag pem no lawm ho yog ho yooj yim yas. Tag kis no loj ho puag pem no di. Zoo li tag kis no mas tsis vam mus lauj. Yeej xuas tseev kom tau xwb yog. Yus yeej pom tab sis saib cuag li kuv nws thab, nws ib lub nyob hov ib lub nyob hov twb tsis yuav sib tib li hov mus xwb. Tswb cov. Tsis yuav lub hnab los.